Stand by in 3, 2, 1. Tikudziweni. Ine ndi Yohane Luka ochokera mmuzi mwa Mbiza. Ineyo poyamba ndisanaziwe china chilichonse cha mbali ya ukwati kapena banja, namva msonkhano kwa afumu, tinapita kukakhazikira msonkhano. Titapitako anatiuza za nkhani ya bridge 2. Titayiunguza bridge 2 tinayisata mpaka na kwa Thangala kukapanga zonse zina chilichonse. Poyamba munthu inali wachipwirikiti, sitikalolapo mkazi mmodzi ya timakhala nawo awiri, koma tatilongosolera bwino tinapeza kuti chipwirikiti tachoka. Panopo tili ndi mayi omwe ali apa, chovutanso palibe. Komanso chikhalidwe cha pabanja panopo chili bwino. Chifukwa chani? Mayi tikamuuza sanyinyirika, pomwe poyamba manyinyirika chifukwa cha nkhanza zathu ndi chikhalidwe. Panopo zonse kuchokera mu bridge 2 zili bwino koma kwambiri. Inu mawu anu ndiotani kwa amene ti adakalibe mchipwirikiti mpaka siku la lero? Mawu anga ndi okuti kuchedwa nthawi zina zengerezo siwabwino, chifukwa umatha kunena kuti bobobo wina amafira bowa bwanga, timataya uzu omwetamweta. Mabanja achikhalirecho ndi abwino, koma chifukwa cha mitima yathu ndi kusazilesa ndi kusamva zonena anthu, timatenga zinthu zija si zabwino. Panopo ndikulangiza wina aliyense amene wakusala kuchipwirikiti kuti abwereko. Ndizoopsa zotani zimene angakumane nazo kwa aliyense amene mwina ali mu chipwirikiti chimene? 1 azazuza banja, 2 Mwina zovuta zimene angakumane nazo kwa aliyense amene ali Oho. mchipwirikiti. Ndi chimene ndanena kuti choyamba mwina atha kuzuza banja, iye mwina acheso kukhala m'mavuto. Muyambire kuti Kwa yense. Kwa anthu amene kuti Kwa yense amene wasala mchipwirikiti. Okay, mwalowana ndi awa. 1, 2, 3. Kwa yense amene wasala mchipwirikiti panopo tinene kuti atha kukhala pa mavuto. Chifukwa chani? Banja mwache azazuzana, mkazi yemwe mwinanso mwini wake yemwe azakhala pa mavuto, ata mwina atatenga matenda, mwina iye umphawi omwe utamkwizinga, azakhala pa mavuto. Yeah, zisenda ndi.